Y una noticia que se dio a conocer en horas de la mañana fue la muerte de Armando Manzanero, quien falleció esta madrugada con 86 años de edad a causa de un paro cardíaco. Hace poco se informó que el intérprete de Somos Novio dio positivo para el COVID-19, por lo que tuvo que ser hospitalizado el 17 de diciembre, y aunque este domingo se reportó que sus pulmones ya estaban bien, sus riñones tuvieron complicaciones, lo que lo mantuvo internado. A principios de diciembre, Armando Manzanero inauguró el Museo de la Casa de Manzanero en Mérida, su lugar de nacimiento. El museo está dedicado a la vida y exitosa trayectoria que tuvo a lo largo de más de 60 años. Este 2020, Armando Manzanero también recibió un homenaje en la última entrega de los Latin Grammy, en donde el español Pablo Alborán, Joyce Huerta, Jesse Joy, Luis Fonsi y Jesús Navarro interpretaron algunos de sus éxitos. A lo largo de su carrera, el originario de Mérida escribió más de 400 canciones, la mayoría de ellas interpretadas por cantantes como Luis Miguel, Alejandro Fernández, Chavela Vargas, Angélica María, entre otros. Las cenizas del destacado yucateco serán entregadas a sus familiares este lunes alrededor del mediodía y serán trasladadas a su natal Mérida. Armando Manzanero nació el 7 de diciembre de 1934. Desde muy pequeño estuvo vinculado con la música, ya que su padre era músico y fue uno de los fundadores de la orquesta Yucalpetén, por lo que a los 8 años comenzó a estudiar música en la Escuela de Bellas Artes de Mérida. Nunca en el Mundo fue la primera melodía que compuso en 1950, y un año más tarde comenzó a trabajar como pianista. Para 1957, Armando Manzanero toma el cargo de director musical de la casa filial mexicana de la compañía discográfica CBS Internacional. En los años 60 empezó a obtener éxito con sus composiciones, ya que en 1962 ganó el quinto lugar en el Festival de la Canción en México y en 1965 se llevó el primer lugar del Festival de la Canción en Miami, Cuando Estoy Contigo. En 1966, el cantante Lico interpretó No, tema escrito por Manzanero, el cual llegó a los primeros lugares en la radio. Algunas de sus canciones más famosas son Adoro, Somos Novios, Esta Tarde Vi Llover, No, Nada Personal, Contigo Aprendí y No Sé Tú.